Voice advocate. G, de 5 años. This song is dedicated to all the gangsters in Baybay City. Yeah, what's up? Mga NIK, pamarog mo! Akro, TMG, GOG, NIK, BLE, Sila, Bilya, Mafia, TGP, Gamma Sigma, og Alpha Sigma, Omega. Kanang mga grupuhan na ami kapit ana. Huwag ka mo magbinuangan, hagid mo magmahay kay amo at teritoryo. Ang city of Baybay, puros mi buutan ug di mi hilabtan, pero magbikilang gamay diretso dayon patay. Daghan mi mga gangster kada street na ay hustler, na ami connection vigilante og mafia. Mga batanon gasigi og da pitsa kornokot silyo og pistola, na ay mga experience, mga taga Baybay na ay mga kaagi, magsigig pamaligya og droga, mangulata, magparigla, mangdungga, manglungkab kay way uyab. Ay sa layo ratadi haog na ako'y pabirahan, sila na ang bahala. Mangutana mo og sikin sako, moy timoy sa Baybay, issue boy sa Cebu. Gangsta gangsta sa Baybay, gangsta gangsta sa Baybay, gangsta gangsta sa Baybay. Kung ikaw mo suroy pag hinay-hinay, Gangsta gangsta sa Baybay, gangsta gangsta sa Baybay, gangsta gangsta sa Baybay. yung patakag pabikil basin ikaw kay mamatay. Yang sama mo anak-anak betul ko. Happy birthday. Stop. Iyahaman sunod ato. Ah, okay na to?